Moin, leve Lüüd, ik bün wedder de Harm. So, un ik heff et schafft. Ik glööv, ik heff et schafft. Ik heff mien letztet Gras binanner fohren. Ik kann nich mehr. Nee, dor achtern liggt noch wat. Schiete, ik doch, ik weer fertig. Aver dat schaff ik sowieso nich mehr in een Rott. Denn will ik noch even un maak noch even hier, laad ik de eenmal af, aver ik mutt even dat Ding utstellen. Ik glööv, denn geiht dat eenfacher. Aver Gott sei Dank, mit dissen lüttjen Ladewagen hier, de BGA hier vullheizen, also dat weer ok wat. Dat överlegg ik mi en tweetet Mal, of ik dat noch mal maak. Aver dat weer egentlich ok 'ne feine Ernteaktion hier vannamiddag. Hett Spaaß maakt. Ach, Scheiße. Na ja. Nee, is aver ok ehrlich. Oh, hier, de Reifen, de dreiht noch gemütlich dör. Seht ji dat? Nee, jetzt aver ok, wie geseggt, hebbt ja jetzt, wi hebbt dat jetzt in reale Zeit 18:37 un ik bün üm 14:27 Uhr anfangen to opteken. Also ik heff jetzt fast 4 Stünnen Optekeneree achter mi. 4 Stünnen Gressilo fohren. Ünner annern hebbt wi noch den Grubber nich togangen. De Mähdrescher is ok fertig. Na ja, denn köönt wi denn, Entschuldigung. Aver ik will noch even dat ene, wo is et dor? Dat ene Ding, dat will ik noch even afdüsken dor. Dat will ik ja nich stahn laten. Dat is ja baret Geld, ne? Hey dor, dat dor, dat Ding, dat will ik ok ja noch even mitnehmen. Naher sünd dat 3,50 Euro, de mi fehlt, un denn heff ik seggt, harr ik dat man daan. Oh. Aver verdeent hebbt wi ja wat. Wi hebbt jetzt mal, in disse 4 Stünnen hebbt wi 30.000 un dor kummt ja seker foort noch wat to. Ja, doch. Aver dor geiht doch weer wat af, wie seggt ja, ik will ja Mais seien un dor fehlt mi denn ja noch den ollen Maishäcksler. Wenn du di den richtig holst, de kost 400.000. Dat is Wahnsinn. So, dat weer de Rest. Rohr rut. Un denn hebbt wi 't schafft. Denn hebbt wi 't schafft. Ah, shit, ik bün nu nich in, ah, ik heff ok blööd parkt, du. De Sieger geiht doch nich, aver, ah, geiht. Oh, Foot op Gas hatt. Scheiße. Ja, dat weer de. So. De Loop is schon. Ik will jetzt eerstmal hier den Rest noch bieten davon. Genau, denn heff ik dat olle Silo ofruckt. Na. Heff ik unnen? Nee, jetzt heff ik unnen, genau. Kommt de krönende Abschluss der Grasernte in de eersten Staffel von LS15. Un as nächstes teken ik denn miene eerste Mod-Vorstellung op. Wenn dat wat word. Wenn dat wat warrt. Na, kumm. Ach, hier heff ik hier weer Schiete dreiht. Ja, fertig, hurra. So, dat noch op. Op. Verdecht, oh, hier is dat wat höger, of wi dor woll opkaamt. Verdechten de Schiete un, nee, dor kaamt wi nich mehr. Ja, ik schaff, na, kumm her. Schaff ik noch? Schaff ik nich mehr. Mal kieken, of wi dat von anner Siet noch henkriegen. Ik wull dat ja woll noch em ophebben, ne? Oh, ho. Hest dat sehn, hest dat sehn? Ja, hier kaamt wi noch op. Sauber. So, 37 %. 38 %. Dat weer de, Gott sei Dank. So, even ofhaken. Verdichten dat Wark un denn hett sik dat. Even de Mais bügeln. Ik glööv, nu mutt ik hier ok en poor Mal op un daal, dormit ik dat. Goot. Perfekte Boot opfallen. Oh, he verdicht nu aver langsam. Seht ji dat? Oh, de Bremsen, de mööt ok goot wat doon. Ja, to'n Verdichten, dor bruukt man wat wirklich swoor is, aver sünst geiht dat nich. Nu mutt wi een Deel bloots verdichten hier. Falls du nich weißt, 80, ah. 81. 82. Eenmal op un daal, 2 %. Man kann ja eerst dicht maken, wenn man bi 100 is. Dat is ja dat Elend. Oh. Nu kaamt wi dor rückwärts nich weer hooch. Ik seh dat kamen. Oh, doch. 93. 94. 95. 96. 98. 99. 100, Lambada, jo, Gott sei Dank. Eenmal R. Fertig. Juhu, so, jetzt gammel weg, du Schiet. In 24 Stünnen seht wi us weer. Ingame-Tiet. Ja, so, ik will jetzt mal even noch mien Dings hier. Genau, hier geiht wieder. So, ik fohr dat, nee. Den, genau. Dor wull ik hen. Den will ik jetzt noch even na 'n Hoff bugseren. Un denn mal sehn, wat wi noch kriegt. Of wi de 100.000 noch, ik wull ja jetzt egentlich ophören, aver dat bring ik jetzt noch even to Enn. Ik fohr mien Dings noch even na de Möhl hen. Ik bün ja gespannt, wat dor noch för gifft. Aver wacht mal even. Genau, he kann ja denn al anfangen. He kann ja mal anfangen un wat doon. Goot. So. Helper an. Un seht to, dat du doon kriggst. So, un ik fohr jetzt na de Möhle hen. Un wenn ji jetzt weer fraagt, nee, na de Möhle, na mien Hoff wull ik eerst mal. Un wenn ji hier nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder, oh, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn, winke.